Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala uchu-uchu ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Lemai tau ini ka merindang bala kita enggau tampung ensera Minggat ba tusun ke 39 au. Ninga munyi utai iya ke diambu bilun engkabang kenu ko a. Nama agi deh tak ngasek amat meh jangkam enggau aki iya bekayuh. Agi ga nya mudik, ai nya ngumba ga deras ari kemari. Engka ujan bangat kini di ulu din demalam nya kebuah ai nya deras beteritik. Peluh jangkam enggau aki iya ngayuh ke perau nya. Nyau seseput jangkam enggau aki iya ngenatai kediri ba penaik sida. Okay. Idup meh nyawa uchu. Pia ko aki iya bejaku enggau Jangkam. Lebuh Jangkam enggau aki datai ba penaik dia, nadai meda orang lalu Jangkam enggau aki iya. Siku pen nadai meh orang dia ti ngelama tau. Udah chapuh bala nembiak mandi nyeberai ke seberai ke seberai. Tu tak nadai orang. Ari maya nya sigi udah lemai, kira pukul empat kitai diatu. Peda jangkam enggau aki iya jelatung dia jempuk, alu jampat aki jangkam nangkap. Ooh. Aruh orang tu nadai. Baru udah mulai kediri, pia ko aki jangkam bejaku dalam ati iya din. Jangkam enda bemunyi agi ga jangkam tu agi biak kira baru ka ngangkat kediri bujang tudih jangkam tu. Endang amat, ko ensera bala nembiak iya ke mandi tadi baru empai lama udah niki ke atas dikangau ke Sali. Udah nya jangkam enggau aki iya lalu mupuk datai seduai iya ba tengan jalai penai. Jangkam enggau aki lalu besatup enggau Sali Tindin. Medan enggau tuai rumah Dunggat. Beh aya, nama datai hari ni seduai? Pia ko tuai rumah Dunggat bejaku nanya aki Jangkam. Beh, ka kini kita tau deh. Nyau bengepan indah betangkin ke duku bepegai ke sangkuh. Pulai nginti kami duai uchu tau. Tu nyau berumban-rumban mulai kediri ninga utai rerengung. Enda nemu nama utai nya pia ku aki jangkam. Nya meh utai ke ka ditemu kami tu aya. Nemu nya munsuh ka ngalih ke menua kitai tu nya kini. Japat ke seduai niki pia ku tuai rumah Dunggat. Ninga munyi nya jangkam enggau aki iya lalu ninggau ke sida empat nya lengka ke kitai jangkam enggau aki iya kitai ngenang sida empat nya iya nya Sali Medan Tindin enggau tuai rumah Dunggat nya dulu. Laban kenu ko runding sida iya sigi munsuh datai ngalahka rumah panjai sida iya nya. Dia nama agi deh sida empat alu niki ke puchuk kayu bela nengali sepun siku. Din meh sida empat atas puchuk kayu din ngipa munsuh. Enteran sangkuh udah dipegai rat ba jari sigi udah ngadang amat. Duku aja meh iya ke bedau disintak sida empat nya. Maya terjun ke tanah. Maya nya ulih meh duku nya disintak pia ko jaku. Nya kenu ko ensera duduk manih sida empat ba dan kayu nganti bala munsuh ke datai. Sida bejaku enggau pangan diri nadai bekedumu kedumu baka ke berandau betunga ba ruai nya meh sida berandau. Nadai meh munsuh ninga pia ko jaku. Anang enda ngading kitai igat. Ngasih amat keh nangga alih ngetan ke menua rumah kitai tau igat. Enda patut kitai tau enda ulih ngetan ke rumah panjai kitai. Pia ko jaku tuai rumah Dunggat bejaku enggau Sali Medan enggau Tindin. Au amat nya iya, pia ko Medan Tindin enggau Sali nyaut. Pia ko seduai mipau nya. Aa lama agi majak semak meh munyi rengung utai nya. Alu nyentuk ke dipeda sida. Nya meh sida meda utai nya tak kapal sangkai ba pendai dia. Nya iya Igat ngading. Tentu tau bala ribai pia ku tuai rumah Dunggat bejaku enggau sida tiga nya. Anang nganti Igat ti bisi dipeda legi lalu tebuk ke. Au aya ku saut Medan. Enda lama udah nya nyanggai lalu pansut ka nanchang ke tali kapal nya ba pun kayu. Sereta meh nyanggai engkechit ari luan kapal nya. Ningai utai beduruk ari puchuk kayu. Malik iya peda iya Sali Tindin enggau Medan enggau aki iya Tuai Rumah Dunggat. Duku Sangkuh enggau Nyanggai agi ba dalam kapal din. Bala iya enggau aki iya nya udah bepegai ke sangkuh duku. Tali kapal nya bedau ditanchang ke Nyanggai meda bala aya enggau aki iya nadai bebeh-beh. Alu bai Nyanggai engkechit ke puchuk kayu kin sekali meh tali kapal nya. Udah iya nanchang ke tali kapal nya. Nya baru iya bejaku enggau bala aya sereta enggau aki tuai rumah Dunggan. Akai deh aki. Apu deh bala aya pia ku Nyanggai bejaku nungging ke pala ke baruh. Parai mah ku dipantap kita ditumbuk bala kita ngena sangkuh nya aki aya. Enti siti aja duku kena mantap aku parai. Baik meh gi agi dikelala mua. Tu ti nyau dipantap ngena duku empat iti ditumbuk ngena sangkuh ngemayuh nya. Nadai temu kerat agi aku tu. Tenyuh baka daun pasa iya ke udah ditutuk. Pia ko Nyanggai tetuchum bejaku enggau aki tuai rumah Dunggat sereta bala aya iya. Iya kapa ditu deh. Dek nyau ngangau ke aku aki ngangau ke sida tu aya. Ha? Kati ke. Bala kita enda ngelala aku aki. Bala aya kada ke bulih seminggu aku udah ninggau ke rumah pia ko Nyanggai. Enda ah anang mayuh penumbuh deh. Ti kami serumah ni bisi kapal pia ko tuai rumah Dunggat nyaut Nyanggai. Padah ke dia meh. Sapa deh tau. Ya ti di enggai madah. Tebang aku kayu tau legi pia ku Sali. Apo anang pia aya ah. Kita nya deh kelala aku maging. Iga kita enda ngelala aku uji. Perati ke memanah dulu mua aku. Pendiau tubuh aku peda manah pia ko Nyanggai. Ngagai utai dipansik silik. Nadai utai dipeda ditela sigi amat enda ngelala dek kami tu ah. Munsuh meh dek nya. Enti dek nya amat ngelala kami sapa kami tu deh pia ko Sali. Sigi amat sida nya. Enda entu ngelala Nyanggai laban Nyanggai udah dikambuh Keling. Rangkau tubuh Nyanggai besai gi ari ke ngelama tu. Mua iya nyelai gi ari ke sebedau tu. Ninga Sali ngasuh nyebut sapa sida iya dia Nyanggai lalu nimbal, Kita ngasuh aku nyebut sapa nama bala kita au meh. Nya aya Badan, nya aya Tindin, dei aya Sali, nya aki tuai rumah Dunggat, pia ko Nyanggai nunjukka siku-siku sida empat. Ninga Nyanggai udah nyebut sapa nama sida iya. Lalu beperening pangan diri sida empat. Enda anang guai ga. Anang guai arap ke jaku iya kitai. Kitai enda nemu. Antu kini iya tau nyaru nadai tau iya nyau ngemai kapau kitu. Pia ku tuai rumah Dunggat bejaku enggau Medan sereta menantu iya. Iya nya Sali enggau Tindin. Uji deh madah ke kami. Dini endur deh bulih kapal nya. Iya nama deh bula lagi tebang aku kayu tu pia ku tuai rumah Dunggat agi tuak nanya Nyanggai. Akai dai. Beda bulih seminggu bala kita enda meda aku tu. Tau ga kita enda ngelala aku. Aaa aki bala iya nyanggai aku tu pia ko nyanggai madah ke sapa iya ngagai sida aya enggau aki tuai rumah Dunggat. Anang ka ngambu diri nyadi uchu aku. Enda patut deh nya nyanggai. Mit gi tubuh nyanggai. Tentu deh tu antu. Tebang aku kayu tu legi, pia ko tuai rumah Dunggat. Udah iya bejaku, iya lalu ka nebang pun kayu nya. Enggai ke pun kayu nya rebah. Nyanggai lalu engkechit ke atas perabung kapal. Aki enggau bala iya anang guai nitihka ati. Enti kitai nyau bepantap bisi pedih bala kitai legi. Enda ke kita empu tusah. Kapau tu kapau Raja Ribai debai aku. Aku ke nadai ti kita beratika aku. Aku ngelawa pulau napatka menua bala Raja Ribai ba lebuh tasik din. Pulai aku ari nyin, aku lalu ngemai kapau tu, pia ku Nyanggai madah ngagai bala iya enggau aki tuai rumah Dunggat. Kita. Ka meda enggai ke dikumbai kita bula pia ku Nyanggai nampung jaku iya baru. Nama utai iya ke diasuh dipeda kami pia ku Sali utai ke ulih aku ba pulau menua bansa Ribai din. Aaa beh ni adah. Meda iya meh, ko saut Sali. Au. Kita enti kita ka ngading nadai saleh engka kita ngumbai aku ngelakar kita. Tang nadai reti aku ngerakal kita. Kitai tu agi setanah serumah, agi bejantil perabung pementung. Baka perau bekungsi sengayuh, baka rumah besaum pelabuh. Pia ku Nyanggai. Udah Nyanggai tembu bejaku enggau bala aya sereta enggau aki tuai rumah Dunggat nya. Nyanggai lalu terejun. Ke luan kapal. Ngadang kitai igat. Kitai enda nemu tu jalai iya ngerakau kitai kini, pia ku Tuai Rumah Dunggat bejaku enggau Medan sereta enggau menantu iya tu iku nya. Duku sangkuh sigi lama udah ba jari nyanggai. Duku sangkuh sigi udah lama ba jari nyanggai tadi alu tama ke dalam kapau kin tuchum dulu nyanggai dalam kapau din ngemata ke ulih bala aya enggau aki iya. Tuai rumah Dunggan nya. Balat rigang sida empat ba kulit ari dia. Udah nya nyanggai lalu ngemai pala munsuh nya pansut. Nya tau peda kita aya aki pia ku nyanggai mantai ke pala munsuh nya ngagai sida. Tepeda ke pala munsuh dipegai nyanggai. Tiga igi ari jari sepiak kiba, tiga igi ba jari kanan. Dia tekenyit enda lama sereta alu beperening pangan diri sida empat. Enda bedau ulih dikarapka jaku deh. Baka ni deh ulih kin nama utai dikena deh. Tauka sapa orang nganjung dek ngelawa pulau nya. Nadai nemu dia bisi pulau ke meh tau ah, pia ko tuai rumah Dunggat agi nanya nyanggai iya ke agi dedegi megai pala munsuh ba luan kapal dia. Au. Amat manah kita mansik utai nya enggau silik serap genap. Ninga munyi nya nyanggai alu madah ngagai sida, sapa orang iya ke nganjung iya ngelawa pulau nya kin. Ngau. Sigi amat nya kai. Aku kin sigi amat enda kediri. Aku dianjung ini dara Nante bunsu ikan tapeh iya ke naban ke aku lebuh maya aku agi mit suba. Iya ke nganjung aku kin endang ari diasuh aki Keling. Kapal tu sigi amat kapal bansa ribai bai aku pia ku Nyanggai. Nya nama agi deh udah sida ninga penerang ari nyanggai nya tadi. Nya baru sida empat nya arap. Udah nya sida alung kechit ke atas kapal udah ke tepeda ke duku terabai sangkuh enggau nyabur dalam kapal nya. Baru sida iya nadai penangi agi. Laban sida iya nemu nya endang amat kereban nyanggai. Umas iya pengelama sida iya rindang bepeda ke kapal nya. Udah nya baru tuai rumah Dunggat ngemai sida iya mulai ke diri ke rumah lebuh ke datai ba tengah laman. Tuai rumah Dunggat lalu bejaku, Nyadi kita bukai niki dulu madah ngagai apai enggau indai uchu nyanggai ngasuh sida nyambut pala munsuh iya ke dibai uchu tu pia ko tuai rumah Dunggat bejaku enggau Medan sereta menantu iya Sali enggau Tindin. Nyadi dei uchu nganti ba kaki tangga ditu dulu pia ko tuai rumah Dunggat bejaku enggau Nyanggai. Pia meh ke ko saut Nyanggai. Nyadi orang ke di rumah iya ke belalai sebelah atas sadau dalam giling tikai dalam tibang padi sebelah dalam tajau udah ke dipadah ke tuai rumah. Orang ke dambu sida iya munsuh nya ukai munsuh. Dia bala mayuh lalu mansutka diri peda Enda nemu agi pendiau aki jangkam laban tudah tuai ke duduk dalam tibang nangkup diri ngena lanji. Ni enda tubuh iya lekat leka padi. Bala nembiak bendar amat ketawa ke aki jangkam. Iya antai nya ukai munsuh sapa nya deh tuai rumah, ko orang. Anak Petara kini? Ku aki Jangkam. Nyau iya ke dulu agi nyaut. Amat utai ku aya. Anak Petara meh nya. Nyanggai. Pulai ari menua Ribai ngemai kapal besai pia ku Tuai Rumah Dunggat madah ngagai bala mayuh. Udah nya iya madah ngagai Indai Nyanggai ngasuh Indai Nyanggai ke mai puak kumbu kena nyambut pala munsuh iya ke ulih Nyanggai. Ninga munyi nya Apai Nyanggai lalu kujung bilik nangkap siku jani. Pia mega bala bukai bela nyediaka diri udah jani dipelintangka apai ba kaki tangga. Udah nya apai lalu ngasuh manchak jani nya. Baka ke bedau deram ke Nyanggai sangkuh ko ensera. Peda darah jani nya udah ke keching Nyanggai lalu manjung tujuh kali. Enda nemu agi penginggau panjung Nyanggai. Munyi remaung negung ba mua lubang. Munyi antu nyaru dalam kampung puang. Munyi ngitau pambau di tisi langit ngeruang. Munyi guntur tepambu di atas remang. Udah nya indai Nyanggai lalu nyambut pala munsuh iya ke dibai anak iya nya ngena pua kumbu. Nama deh. Nangka meh pengerami sida bejalai nujah ruai naku pala munsuh nya. Nyau beterauh sida. Nya agi belala bala kita ucau. Sigi asai iya meh nya ucau. Nya kena ini merindang bala kita lemai tu. Ngambi bala kita semua bisi utai didinga ba langkau ini ditu. Sabar ucau au empai tembu ensera enggau jerita bukai. Mending ke ensera minggat tu dulu meh kitai au. Kira ke nangka tu dulu ucau ka mupuk ini. Bye bye ucau.